no nii on enam-vähem timm. Ühesõnaga, siin on mingid pehmendused. Siin on midagi. Ma ei tea, kuidas me teeme, võtame kõik asjad välja või? Või ma hakkan üks aval vaatama, ma ei kujuta ette ka. Paki, see on see kaup, mis on neile tagasi saadetud. Ei, no tegelikult hakkame, ma arvan, et vaatame üks aval, mis siin on. See ei usu elu sees, mida mulle saadeti praegu. Nad saatsid mulle keefirit. Ja ma isegi ei tee nalli. Nad saatsid mulle keefirit, kutid. Tim! Tura, thanks keefiri eest, kutid. Ma just mõtlesin, et tura täna isutab millegi üle vaata. Et mingit täiega tahaks midagi saada, tura. Mida vittu, no tänud! Oi pleed, no nii, mis siin veel on? No see tundub mingisugune, no mis siin on? Oi pleed. Perekurg. No perekurgid, no see on timm, ma ütlen ausalt. Väiksed perekurgid on ka siin. Tõma siit väikse... Mul üldiselt meeldivad need väiksed kurgid, need on veits paremad. Aga no see perekurk käib ka, no. See on nagu tunda, et see on ikkagi mingi odav kurk, vaata. See ole nagu päris see. Aga no, eks ma saan aru, korona aeg värgid särgid, vaata. Kust pakki said, noor tehnikust? No nii, siis meil on siin... Mis türa asi see on? Delikatess suupiste vuti munad tomati kastmes. Vuti munad. Keegi tahab midagi head või? Ei taha või? Ma arvan, et ma selle jätan vahele kutid. Ma arvan, et ma selle jätan vahele. Aga ära muretse. Mul koeral on kindlalt kõht tühine. Tänud kutid. No nii, mis siin on? Siin on veel mingisugune suurem. See on kõik, mis kontoris oli üle jäänud. Nii, mis siin on? Ops. No, see on juba kraam. See on juba kraam, ma ütlen ausalt. Siin ma juba ütlen, et aitäh teile. Teine kordki võite pakki saata, ma ütlen ausalt. Mis meil siin veel on? Leather coat protection against dirt UV rays repels water. Ühesõnaga mingi nahkiistmete mingisugune... Ma ei kõuta ette ka. Märgid, särgid. Bold wipe. Saad mingi autot pesta, värgid, särgid. Tim, tim. Ma kusjuures mõtsin, et peaks osta mikrofiiber lappe endale, aga ma ei ole viitsinud veel. Mis meil siin veel on? Meil on siin refreshner. Nii. Värskendaja, lõhna eemaldaja, summer breeze. Mida vittu sa tahad öelda, et mu pemm maiseb? Mida vittu? Lõpet ära, mu pemm lõhnab jumal hästi. Aga noh, nuusetame üle siis.
No aitäh. Väga timm. Väga timm. Ja nad palju läsin. Ja no ei ole hullu, no. Väga hea, aitäh teile. Nii, mis meil siin veel on? Siin on mingid mõnused, mingi randme kummid. Hertz, topelt hertz, timm. The sound experience. No selge, paneme siis need näpuad sa endale ja timm türa. Oi, blä. Nii. Ja siis on mingi müts veel. Mul alati mütsid meeldivad selles suhtes, et ma näen nende mütsidega alati suurepärane välja, nii et aitäh teile mütsi eest. Aga vaatame üle selle mütsi kohe siis. The sound experience, hertz. No joo, tümmi ka panen vaja. Lasen tümmi ka pemmist vaja. Ei pane vaja. Ei taha tümmi vaja. Tura, mul on norm super bagassis vaja. Ei tee tümmi vaja. Ma arvatsen tuu tümm vaja. Mul on tegelikult teits parem müts. Antke mulle sekund. No ei nii nahvi jää. Võt, see on juba müts türa. No võt, seda minagi. No võt. Ei, võt, see on teema türa. My leader. No võt, hell yeah, brother. No võt, türa, seda minagi. Aga tänud noortehnikule siin pere kurgi keefiri, mis siin on vuti munad. Väike viinuska ja kuradi air fresheneri ja kuradi, ma ei teagi, mis siin kõik olid need. Siin on protection mingisugune naha teema ja bold vibe ja tänud teile kutid. Tänud kutid türa, vähemalt keegi saati mulle paki türa, nii et ma olen rahul. Ja kui me samal ajal siin oleme, siis ma vaatan korra, mis siin on. No ja ma ütlen aus, et ega Taivo ka ikka nõrgem mees ei ole, tõi ka mulle ühe kariba siin, väga hea suurepärane. Tim. Elu on nagu lill, rohkem ei olegi midagi öelda.